Di nama Rasulullah melihatikyon, ima di nama Jalo, pasu-pasu pardonga saripeon, anak do permen nami, sabagas joro itu atai, marhite na poso itu atai, asanggian nyan, di nama muka satu nama jukon, di dengan itu atai pardenga basai, hami bonasu, terlumowi mami nama marangi, asa alu-aluhum majoda mang tu pardenga basai. Mulai tema dia mang padenami, ngayoloda mang betu amat tepat dengan basai. Asang giat dihami mengrasut, marmula gawe, marmula perhorasan. Pinitan ulan nami sadarion, asa wedang majo godang mula-mulai. Mulai ate mari yang pada nami ngadi bedang be godang mula-mulai asanggianya nusa bahami amata raja nata sori pada nang salu nama kolej kami bedang godang soba-sobai. Mulai tema dia mang pada nami ngabedang ba ima godang soba-sobai. Asang giat pinitan ulan nami sadaron margabe balia penggawe de perhosa dihami bonasu terlumuwi nama harangi baidang ma godang liat-liati. Boru nami kamu yang boras-boras.
Sabiak kami karena memerangi doa nama orang tua. Beharo kasalanan dari lewati sanggia pilitan ulan nami sadaron. Boh kami bertelas dua julan don. Baik mamang godang sabi-sabi. Lah dapat tombang godang marmeme. Nasoni ma dia muna inang udah nami anak nami perwen nami. Bolu tung songoni pinaboy terpatu pahami ima dinarohami marmeme hamuna anak perwen nami sotung menarita barada to di muna. Sianggi majulan naron gabe neulo tangan nami asaboy lam sangap pamuna lobil hati na boy terbasa tame itu hamuna. Songoni beja tame itu hamuna bonasut ima inang udah anak perwen nami. Nasoni ma dia muna donga tu nami pinopan puta toga siaping sama ama. Nang songoli Maria muna rajani hadoli nami huta barat boru bere hubasa tayo mapatikin at tuha muna gabe jala horas masalah horas enggak dikebiak kamu nakanim bolo hami ngalas roh nami sabutullah kalau ripamu si termangiu dami sia pulilao macalo kapasu-pasu na ulina dengan sia kamu na hadoli jadi hamu majotong songon namar meme aka yana kota do buruta do tami toga shopping anggo hata na uli hata dengan sisara hata mita songono bapa bolo godong suhu nak kaning hobain sakita mana olah bagi
Hita man atong mo si. Ida tong. Alo, pangino magudang ta. Amo mangido, mangido mami sa. Dang, babar tong mangido. Alhamdulillah bapak ko na sondara utami. Oke, gabi jala oras. Jadi dia mau perkuci nami. Alalas orang nami di kion marpesta kami ni imana jalo pasu-pasu perbagason ya nak kodok boruni huriye. Neng marmeme mami asal tong di bagasa sadari roh kami mangilu tomat tade bata gabe rumah tangga na berbahagia ni sida tuari na marigu na mangiuton. Baik kamu musik na partusi. Mula tema dia muna salu na. Dong asena nami utabarat. Dong tu nami siabung siapa tama. Salu nama baru bere ibebere na orang utami na di hutan. Siron nami kerja nami. Diulat tersedarion posroh nami. Dasar pajalok kita do sedepan leban. Ima berhiti anak tado perometa. Asanggi sibuan uli siwalas niroha jalahu sibuat tua jalapos roha nami boro diulau tadi bekas sedarion ikom marna tapak mayita naramat jalo hula-hula mereka setangkang rapak mayita memulai sosong lima do nama gujungi sampai selesai ulau pada tadi bekas sedarion tumpe hata mulai hati huruf kami anggiak ma sesuai dengan muna do bukan ni roh muna anggia ma debata namol soni tu hamuna tumpe hata mulati huruf kami tu hamu ba mulati ma di hamu asar rona me asong rata rina da tua tapulan si begading mai diluk ni pangringan hor samita saluhna namar hamarangi namar hula baru jalau utama si pangringan song ni masih orang nami hata mulati diamu. Mulati ma diamu na buru nasuk nami. Nang song lima diamu na raja ni abang buru nami boru hela lai ubasat time pertikinat tu na ala nang sikau sak kami raja ni ulau na. Diamu na raja nang buru nami. Rata mado hata tu hula ta. Song ni masih ubasat kami tu boru narong na diutau. Mah. Jadi lang ada seruan nami. Dia muna ula-ula nami atan nama tua nama dok kesoba mar ula-ula elek mar boru anak mar dong sabutua. Ami boru muna naro di bagas hatikion. Na marsiala do haroro nami akka tulang. Suang song ni manang ula-ula nami iman na mangalak pasu-pasu par dong saripeon. Ima tulang nami mangulahi. Siang gia ma di pasu-pasu mata di bata. Dililit atur na nasi dah hatop. Jala di pasu-pasu di bata di nasa ngoluna di dia penasi na mangalak. Hami geleng muna manang boru muna rodo tu di bagas hatikion lao manoba hamuna hula-hula nami holat tong amar soba beaka hula-hula nami na burju las baru hamuna tumpe holan tuaka tulang nami pangantenon pasat tami songon parbue ni tangan nami
balas marohamuna dihamuna hula-hula nami. Mulai ate mang buru. Sornatan nama tiu rohon nami dang sudah pulung ala sosaku palia dang sudah tawi marsoba uhum. Adik pe holat tangan nami marsoba nang sipato waon nami na susadia. Dihamuna permusik nami ala rona mai mata kotak hula-hula nami. Baima musik naho partusi. Amalati ma di hamuna raja nawang boru nami. Dinaro hamuna raja nawang boru, raja ni boru. Mana bana bahami ibek kamu do marbunga bunga tangan nami. Marhite na tinopani pamerintah.
tu masalah seruan nami raja Nemang Boru. Sehingga mati tu Nemang Boru pinitan ulat tahun. Tu masih kak nauli di daerah diamuna raja Nemang Boru nami gabek kan ulat siro di pinan di area Nemang Guton. Amang Boru asa ronon nami asongon hatan neta tua asa bagai tabar hatu mana tubuh di robian. Horas mami raja nululuna nama jalo lam tugadana matong diamuna raja Nemang Boru nami napasaton. Songon lima jo hatan abo terus hatami tu amuna raja Nemang Boru nami. Bahamang Boru. Ba gohami siap boru ba hasatan nai nama nalas pangedito ta. Gabe jala horas amang Boru. Dihamuna amang padenami. Ditawan na tiyo di bay panuhatan. Bama sitiyo tulilas padoma to hasatan ne. Nasonima dihamuna hula-hula nami setanggang. Raja nami raja ni hula-hula permisi majo hami tuhamuna raja ni hula-hula nami setanggang. Asa ujo hai majo raja ni hula-hula nami mulai sapona hari satu panglina nami. Songonima majo tami tuhamuna raja ni hula nami raga setanggang. Nasonima dihamuna saluna raja ni hula-hula nami mulai bona ni hari bona tulang satu panglina anak nami. Asaro mahamuna raja ni hula-hula. Nang songo lima dia mula tulang nami semamora. Boleh perpuri pia mula tulang. Ba suatu manarita baru tadi di muna. Jolo hujoai majo raja ni ulola nami mulai sakijang saat boleh anak nami. Songo lima jadi batam itu mula tulang nami semamora. Jala tulang ni pangoli pe hita do isi. Si mamorai sere do hita. Bola dong pero satu ba manang salur di Jobarabon. Asarapak kita kah do lido apra. Di jauh-jauh ni pamorota. Baidang ma panunawan nai.
Sagala hula-hula muna na di mu. Dohot kami apala tulang ni bere namion. Jalahuwag kami do tulang nami bergawak kara. Dinaro jauh-jauh muna. Amang baru silaban. Di haroro nami di jauh-jauh muna. Dinahubuak kami boraspir marang nabinuan niyak kana tulang muna. Oh, lo tulang. Ang giat ma lasrohan di badan lasrohan ito di muna boraspir na pinasahat niya kana tulang muna. Ang giat madohonon nami songkatan na matua asapir matong poki baul-baul pasalonga asapir matong tod di muna kagaleng nami berkasilaban jomuk-jomuk dalan ni pangomoan tusong di boraspir las mas roha muna wasatami Sianggi yang betul pirpoki baul-baul persalongan. Pirma to dinamik, hame kapergelengan munon, julu-julu ma akan matutu Raja nami, raja nilaula, di oh lang guru Nang sudu ala nisibeno na susadia. Bolo petang mersabahami. Dalam naik pasang apok kamuna, raja ni hula-hula nami, sotung manarita pada doto di muna. Soalnya macam tami tu amuna. Baule ada yang kurang narita berkasih mamora terlubu bitulang tabar gabakara. So dia sopa mula siar rohanami. Amang pada nami, bang masih kita. Ala nala nami borat manobah hula nami, baik damang majora, godang sabah-sabay. Atur hauma bersama tulang.
marsoba maradupok kami hula-hula muna si Mamora doho tulang ta bakara diharoro muna tunglas rohanami disobba muna dibaik kamuna doho tangan nami berbunga-bunga ang giat ma di napinasaha muna natuhami hula-hula muna Oh, lo tulang. tonggi matongani benon nami tu gula jala acimai tu sira jala songonima nang si jalom muna tu zolan darion lunga tuklas berohanami anggia masongon na didok ni nama tua asa bagot do namar halto dulu do namar robian asa horas mahamu napasahaton tu gadana matong muse dihamyak katulang munaon diakka napinasahap muna sidok boti mahami sokot tulang muna si Mamora tabay tulang nami bakara sada mahita mauleate diharoro muna marsoba tuhami boloro ka geleng marsoba nangdo ko sabi-sabihan nang akagelengi dilalauro hami manabi-nabi hamu geleng nami manang dina majalo paso-paso perlu kasaripeo bere nami doho boru nami siya bagas joroy ra las disomma humemehami bere nami dohot boru nami asagia gabe rumah tangga nah haseon rumah tangga si tiruono di jolota tarlungobi di joloni debata la roma hami lau mameme doho manabi hamu baik kamu matu jolo boru nami doho bere nami jesongoni badi hita namar donga tubu boru bere doho donga samudar nami manuru asa borrat hita manabi pergelegota marga sileban las disomma hita mga lememeta manang persibere ni borutaon na beruroon ngalas roha tabba boruta tu jumarabon ate belga-belga di bebe marsuk ng laku behepeng amang na malo nami bahan masiwatu yamu si iwatu lagi lang bega dat ba mamang na malo laro katulang na bahan manak kokilo amora dia wa sama mora to akka silebelun Gawe tulang.
ulaw nami manang totor nami asabay damang ma hasahatad dohot si tiyo-tiyo na dapat ton Sada dua tol. Horas. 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 Nasoni man diha muna tulang nami, nami priban nami. Sutong ani bagas nami maja muna raja nami. Minum petu jo hami jo raja ni hula-hula nami ma hula-hula na bangun. So ani basat tawi tuwa muna hula-hula nami saluna mulata ma. Nasoni man diha muna raja ni hula-hula nami na bangun mergas tanggang nasan perdagangan. Asaro mga muna raja ni hula-hula oleh kami tiki diha muna mulata ma. Paparan na puta si Raja Stepang, si Tanggang, suwaksoni manang paparan na puta Raja na Baton, parna, salu, Barbaris siya kita, karlubobi na doong dihutaon. Soni ma to hamu Raja nami, hula-hula nami marpaung, do samosir, tulang nami samosir, bona tulang nami samosir, bona nyari nami si Hotang, tulang na robot nami si Manalu, dohot Batuara, suaksoni ma hula-hula nami hula-hula na poso, Raja Isyahan, dohot hula-hula na marhamarangi, sianibar do sitopul.
sudah pulung ala susako palia dan sudah ala ni si benu sudah dia boleh peholo tangan mersobah kami dalam naik pasang apa kamu na raja nulul nami las maroni rajai soalnya macam tapi tahu na raja nulul nami mulai tema Gabi sa oras. abang pada nami Roma mo ba kau? ala la Roma nami mana bahulu nami badang mo godang sabay manobami nasa hula-hula muna margas tanggang naksoni raja ni hula-hula nami saluna doh donga sahutan nami nakaning nung adibek kamu tangan nami
mardonga Kevin. Asa donon nami ma mengboru di siala soba-soba muna. Indang lasro nami donon nami sondo ni na tua nama dok. Bago may namar halto, dolo may namar robian. Horas mami raja ni hula-hula muna salu na di basa tikyon na majalo soba ni humuna. Say tabba madiamu akasinamot di nama ngalian. Buti mas jadi no aing ang boru poa. Aboy faudulon nami ang boru. Hau maraja nami. Dianyan raja nami kororonya kamu mau lami. Do mari yang perkele kamu non. Atong be kau mana sekon na. Lani dapat ruam ada waktu. Jalan maraja nami. Mau jate ma. Jadi soni ma dia mu pada nami par musik. Obar tu pangidion yang boru namion. Memang malorong boru namion. Oh, Mengilim tu akaraja ni hula-hulana. Naing marmeme mami tu boru elan nami. Asa bedamang ma godang na obar tu si. Hujolo ma. Hujolo anak departemen nak. Je parjolo ma pala asuto.
Jadi soni mah di hamu among boru nami do na boru nami. Dilas di rata sadarion ala kebetulan. Rosi fusipnya ke boru nami do hela nami. Suak soni na boruna. Lejo hami udah marebas do tu bariban naminna. Nangko pala sahali halakom marebas akan na marpariban do akan na boruna. Satu kipewek kamu. Or, sabtai ma diamuna raja nina tutun utanami. Tor boru nami do pengantin. Bek kamu masih boru tuwe. Dapat tak kamu namang? Gadis Melayu dengan tortor batak si boru toba, si birong birong nang pena birong nama odo dapo, si birong birong nang pena birong nama odo dapo. La doa hasiat atu siantar doa umar poro. La doa mak bude atu siantar doa umar poro ye. Holan hatamu doa umar poro ye. Asa berjumpa dohot berusi tanggang. Holan hatam doa umar poro ye. Asa berjumpa dohot berusi tanggang. Asa onarita pasada marohata mak budet ho tuladang au tulako tuang. Asa onarita pasada marohata mak budet ho tuladang au tulako tuang. Si birong nang pena birong nama odo dapot. Si birong nang pena birong nama odo dapot. Oke, tarisis. Iya. Itu tuh teh, si birong. Yeah. Si birong nang pena birong nama odo dapot. Si birong nang pena birong nama odo dapot. La doa hasia tusiat Horas. Jada naunga sikop kami marmeme sadunan do nasaraja ng dolo nami. Tuksoni benaboy terpatu kami yang baru. Atan ni tuai masih do nami. Asa titin na tinopa holong mara res ni rumah. Oti sosadia pena saat nami. Saya tu hatta menang koi pasu-pasu. Mola tema diamuna raja ni ulo nami. Buat nami ma tortor nami. Didok tinahumen naik tio binatu panuhata. Beda masih tuai. Padong mado hasahatan.